Akordiōn abo cija. Chciołbych sam dziś dziebko poberać ô akordiōnie, lebo, jak to insze go mianujōm, ô cji. We Polsce na tyn akordiōn to roztomajcie kukali. Kole tych, kerzy festelnie majōm radzi tyn insztrumynt, sōm i take, kerzy miyniōm, co na nim ino sztuchoce abo lajermany grajōm. Ale tyn ci insztrumynt, roztomajte jego zorty, je terozki corozki bardzij widziany i wywołany. Razinku akordiōn ôzbrzmiywoł ôd gryfnych lŏt i to ôd Paryża do Moskwy, ôd Miymiec aże do Urugwaju. I chocia sprawili go we 19. wieku, to wandluje sie ôn jeszcze ôd takigo ci starożytnigo chińskigo sheng, u Japōńcykōw mianowany shō. Uznowany je za nojstarszy insztrumynt we cołkim świecie. No, rachuje sie ôn, je już stary 3000 lŏt. Fto miyni, że je inakszyj, sfornie musi dać prawie, co je festnie podany akordiōn do jorganu. Akordiōn przinależy do familije aerofōnōw, znaczy sie insztrumyntōw, we kerych klang powstowo ze luftu dmuchanego do piscoły. Ze tym ci chińskim shengym kupluje sie dobraczyna. To sōm, jak to mōndroki godajōm, strojki przelotowe, we kerych klang idzie erbnōńć i jak sie dmucho, i jak sie wdycho luft nazŏd. W akordiōnie efykt je tyn sōm przi ôściōnganiu i naściōnganiu miecha. Zarozki na napoczniynku 19. wieka zbajstlowali ludzie mocka podanych insztrumyntōw. Nojprzodzi bōł taki prastarzik dzisiejszego akordiōnu Eolina i Aura. Tak dzisiejsze ôrganki, dzisiejszŏ mōndharmonika. Akordiōn, miano akordiōn ôd akordeon ôpatyntowali we 1829 roku we Wiedniu Cyril Damian i jego dwōch synkōw. Szło grać akordami. Było jeszcze moc inkszych zortōw tego insztrumyntu, choby tako sześciokanciato koncertina Karla Friedricha Uhliga ze 1834 roku i niyskorzij jeszcze Anglika Charlesa Whitestona. Jeszcze szkorzij była fisharmonika Austrioka Antona Heckla we 1818 roku. Abo tyż jeszcze tako, wiycie, flutina Pineszota Żołna ze 1831 roka. Akordiōn, po naszymu cija, hnetki tyż bōł moc wywołany we Francyji, kaj zbajstlowali piyrwsze kōncerty na tych insztrumyntach. We drugij połowie 19. wieka powstoł ci tyż piyrwszy werk akordiōnowy we italiōńskim Castelfidardo. Kaj do dzisiej bajslujōm roztomajte kōnkursy akordiōnistōw, tak jak i we miymieckim Klingenthal, kaj tyż sprawiali te insztrumynty. Nojbardzij mieli te cije radzi Ruske. U nich produkcyjŏ napoczła sie we Tule, we tym ci mieście samowarōw. Jedna ze zortōw cij mianowali bajanym. Je tyż jeszcze inkszŏ zorta, myńszŏ ôd akordiōna, to je bandeon, kery je skuplowany ze jednym takim muzykantym, Astorym Piazzollōm, i kery pokozoł sie nojprzodzi w Ameryce Połedniowyj. Była ci tyż jeszcze tako harmonika pyndalowo, harmonija pyndalowo, miała miechy deptane szłapami, nikej we tyj fisharmoniji, a kero jeszcze do dzisiej idzie trefić kajsik możno na Mazowszu. Trza sam jeszcze dopedzieć, co byli dwie grōntne zorty tego insztrumyntu. Harmonija ze klawiaturōm kneflowōm, naszo ślōnsko klefrōwka, i akordiōn ze tastaturōm podanōm na klawier. I te wszyjske akordiōny, hormije, harmonije, kneflōwki, abo i ruske jeszcze harmoszki, byli do naszych podłych, prostych ludzi, do jego tego miejskigo folkloru. Bo czycie take śpiywki warszawsko: „Harmonija ścicha na trzy czwarte rżnie”. Abo naszo ślōnsko, no niy byda śpiywoł: „Młody bocman akordiōnym gro”, a mie sie belōnce i tako śpiywka, dejcie pozōr, słōwecka: „Humor, zdrowie mosz, inkszym rzyknij to, to ci ta chwilka krótko jest. Kawzy próżne są, ale cija gro. Zawdy z nami śpiewaj fest. A harmoszki ranżerowali po wsiach, po dziedzinach, jeszcze przed wojną, a i po wojnie też do kupy ze ruskimi wojokami, tymi ze Zabuga, no kiedy to naisto był instrument, który mieli najbardziej radę. Fest ci poradziła ta szykowno harmonio, sztramski akordion, lebo cija uciechy dać tamtejszym ludziom na tym naszym Śląsku, ka już od dawna fungują roztomajte kafele akordionowe. Byli też jeszcze wice o harmonijce akordionie. Na ten przykład, dajcie pozór. Jak idzie zeznawać akordion od kota? Czym się różni akordion od kota? Ano ino po wercie, po cenie, bo kiej się i akordion, i kota naciśnie, to wydawają ten sam klam. Albo jeszcze inszy. Po czym idzie poznać dżentelmena, takiego moreśnego chłopa? Ano, dżentelmen to chłop, który poradzi grać na cji, ale tego przy ludziach nie robi. I to by można nie był teraz najlepszejszy wid, bo wiela, wiela ludzi mo ten akordion, ta cija radę. Posprawił Eugen Spnioku.